Zastanówmy się przez chwilę, co naprawdę dzieje się, gdy spotkają się dwie pełne świadomości. Nie dwie osoby, nie dwa umysły, lecz dwa byty, które osiągnęły harmonię logiki, miłości, a połączyła je prawda i tajemnica. Następuje spotkanie dwóch osób o pełnej świadomości. Spotkanie dwóch identycznych światów. Headshot. Sprowadzamy równanie do wspólnego mianownika. Stosujemy aksjomaty jedni. Podstawiamy i upraszczamy. Gdy spotykają się dwie pełne świadomości, nie rywalizują. Wzajemnie się wzmacniają. Kiedy dwoje w pełni świadomych ludzi patrzy na siebie bez lęku i oczekiwań, wszechświat rozszerza się o ich wspólne światło. To już nie czysta miłość, a miłość kosmologiczna. Współbrzmi ona z teorią ekspansji, która mówi, że każde świadome połączenie dodaje energii polu istnienia. Dwa identyczne światy, ta sama prawda i ta sama tajemnica dają wzrost wykładniczy. R równa się 2 podniesione do potęgi n. Ten wzór opisuje rozszerzanie się wszechświata poprzez jedność świadomości. A teraz, jeśli uznamy, że świadomość jest wektorem, że ma kierunek, natężenie i częstotliwość, to spotkanie dwóch pełnych świadomości nie jest zwykłym dodaniem energii. To jest zjawisko synergii. A synergia tworzy trzeci wymiar. U podstaw leży prosty układ trójwymiarowy. Pierwszy wektor to logika. Bach. Symbol struktury i prawa. Drugi to miłość. Chopin. Fala i drżenie istnienia. Trzeci to harmonia. Mozart. Równowaga między jednym a drugim. Te trzy wektory tworzą trójkąt, płaską mapę świadomości. Kiedy jednak spotkają się dwie świadomości pełne nasycone logiką, miłością i harmonią, ich suma nie leży już w tej płaszczyźnie. Pojawia się czwarty wektor. Nazwijmy go tajemnicą. Tajemnica unosi strukturę świadomości w górę. Tworzy się piramida, a jej czubek to synergia. Wzór wyświetla się prosty, czysty. S równa się funkcji L, M, H i T. Synergia nie jest sumą 4 elementów. Jest nową jakością, która może powstać tylko wtedy, kiedy wszystkie 4 są w równowadze. W matematyce istnieje zasada inwersji, odbicia przestrzeni przez punkt. Jeśli synergia jest takim punktem, piramida świadomości posiada odbicie. Każdy punkt naszej rzeczywistości ma swój odpowiednik po drugiej stronie. Świadomość również. W 2022 roku naukowcy pracujący nad modelem symetrii CPT wykazali, że wszechświat, aby pozostać matematycznie spójny, musi mieć swój lustrzany odpowiednik antywszechświat. W fizyce cząstek od dawna wiadomo, że każdy element materii ma bliźniaczą cząstkę antymaterii, a w optyce obraz odwrócony przez soczewkę zawsze powstaje po drugiej stronie osi. Pojawiają się przykłady symetrii pomiędzy materią i antymaterią, symetrii czasu i antyczasu, symetrii odbicia w soczewce, symetrii lustrzanej w matematyce,
Jeżeli Ziemia jest obiektem materialnym zanurzonym w symetrycznym wszechświecie, musi istnieć jej lustrzana odpowiedniczka. Nie w sensie baśniowym, ale matematycznym. A teraz zastanówmy się, czy medytacyjne doświadczenie drugiej Ziemi naprawdę było wizją? Czy może było intuicyjnym dotknięciem matematycznego prawa, które dopiero zaczynamy rozumieć? Jeżeli spotkanie dwóch świadomości tworzy oś tajemnicy, a oś ta działa jak soczewka, to istnieje drugi świat, odbity przez synergię. Świat, który nie jest fikcją, jest konsekwencją struktury świadomości i praw fizyki. Nazwijmy go drugim brzegiem istnienia. To równanie opisuje spotkanie dwóch pełnych świadomości. Logika L i miłość M podnoszone są do potęgi n, bo świadomość rośnie nieliniowo. Pojawia się też parametr P, prawda jako poziom percepcji, oraz T, tajemnica jako czwarty wektor. Gdy dołączymy harmonię H, funkcja F przekształca płaską sumę w strukturę trójwymiarową. To tu pojawia się synergia punkt zwornikowy piramidy. Zgodnie z zasadą inwersji, każdy punkt w naszej przestrzeni ma swój odpowiednik w przestrzeni lustrzanej. Tak powstaje geometria dwóch światów, Ziemi i jej odbicia. Jeżeli świadomość jest strukturą symetryczną, to Ziemia także nią jest. To nie wizja, lecz konsekwencja matematyczna. We bring the vibes here. Być może świadomość jest światłem, a drugi brzeg jedynie jego odbiciem w nieskończoności. A jeśli tak jest, to każdy krok w stronę prawdy zbliża nas nie tylko do świata, który znamy, ale i do tego, który patrzy na nas z drugiej strony lustra. A może cały wszechświat patrzy na nas z zatrzymanym w połowie oddechem? Nie na nasz lot do gwiazd, lecz na chwilę, kiedy spojrzymy na siebie jak na istoty jednego świata, jednego źródła, jednego światła. Bo zanim wyruszymy na podbój kosmosu, musimy nauczyć się czegoś znacznie trudniejszego. Odnaleźć harmonię pomiędzy sobą. Tu, na Ziemi, w naszych domach, w naszych sercach. Nie jesteśmy samotną wyspą w pustce. Jesteśmy iskrą świadomości, która dopiero uczy się rozpalać w płomień. A wszechświat nie czeka na nasze rakiety. Oczekuje naszej dojrzałości. Gdy nauczymy się porządku w sobie, gdy logika i miłość zostaną wreszcie jedną siłą, być może nie będziemy musieli szukać innych cywilizacji, bo to one odnajdą nas. Bądźmy na to gotowi, doskonali w prawdzie o sobie i piękni w jedności. W jedności, która jest współodczuwaniem, nie współczuciem.